chikhalidwe chakuba ndikatangale chasanduka ngati chikhalidwe cha Malawi. Mukapita kulembesa amakupasani kasilipi ndikuwuzani kuti mudzabwere pa tsiku lovota, kusonyeza kuti kasilipi kamene kaja ndikamene mudzagwiritse ntchito povota. Annabel John Tembo watulutsa masilipi amenewa 1 million ndikumpasa anyamata ameneyu Moshini Musa. Ma details yake onse ndi nawo. Iyeyu anabadwa ku Durban pa 23 December 1983. Anabwera ku Malawi kudzalangisa passport number 048158. That was 6 October 2001. 2006 anasintha dzina. Atasintha dzina anapanga passport ina ku South Africa. Passport number ndi nayo 464325 Minister of Home Affairs ku Durban anatulutsa chiphaso chimenechi pa 18 December 2006. 2016 anapanga passport ina M0-018-2909. Ndikuti pano mnyamata ameneyu akugwira ntchito na Annabel John Tembo kuti asokoneze chisankho. Ino sadaba kunena kuti kulikonse kumene kuchitika kalembera MCP ikutola maidi. Pano pali kusanje, Chikwawa ndi Mangochi. Ku Mwanza West chibwezi cha minister chikutola maidi. Akuluakulu Joyce Chisulo akuyesa katundu kwa nduna. Ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. In this generation, mtsogoleri sungamulire anthu by force. Wakweza katundu wa bandrama, anthu asanduka kapolo mdziko lawo. Pa kampeni analonjeza job creation and self dependence. Lero apita misonkhano nkumatuza kuti DPP inaononga chuma. Kodi akuwuzana? Dr. Chakwera sanakhalepo mboma sakudziwa kuti zimakhala bwanji kukhala nduna kuyendetsa dziko. 2014 inflation ina 35%. Mutharika anayitsitsa kufika 7.8%. 2020 pamene Machoka anasa inflation 8%. Chakwera wayikweza kufika 34%. Akuluakulu mukaona katundu akwera mdziko nkhani yake ndi inflation. Ufresh timagula 70 kwa nthawi yapita chifukwa inflation inayotsika. Ndinachoka mboma ndinasiya $1 billion. $1 billion a forex. Kwa zonse za Tasmania. Mu zaka 15 DPP inabweka ndalama 4 trillion. Anamangira parliament, PICC, stadium, masti, madzi akumwa kumpoto, komanso misewu yosiyanasiyana. Mu zaka 4 MCP yabweka 11 trillion. Apanganayo chani? Misewu yonse kumangidwa ku Lilongwe anachita kuipeza. Ngati Chakwera wamanga msewu timuyamikire. Ngati wamanga msewu munthu ameneyu ndi uja wochoka pa Kamuzu Central ndi ukathira ku parliament. Misewu ina yonse imene akudumphadumpha nayo inabwera ndipita. Amalawi tonse tisafoke tikalembetse mkaundula wa voti. Boma ndi lomweli. Boma ndi chani? Boma ndi liti? Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri. Nduna ikagendedwa manganya akulankhula. Pa 10 Juni Saulos Chilima ataphedwa iyeyu sanayankhule. Sapota wa MCP ataphedwa ku Ndilande, apolisi anakhazikitsa kafukufuku within 24 hours. Achilima ataphedwa zinatenga miyezi 6 kuti akhazikitse commission of inquiry. Mwachidule vice president ameneyu anaphedwa motsogozedwa ndi anzake. History is the best teacher. Otto Chirwa Yadula Chisiza anaphedwa ndi MCP. Koma lero akamayankhula za anthu amenewa zimaoneka ngati kuti amakhala nawo bwino. Bieni anagona kuchikangawa chifukwa cha MCP.
lero amayankhula ngati amankonda. Akuluakulu, Nzake wa Chilima sangapenge ubale ndi MCP, chipani choyipa cha nkhanza, chipani cha anthu odziwanyenga. By the way, ku area 49 wabadwa mwana dzina lake antchula kuti Junior.